Dalam banyak-banyak cuff pads ni, mana satu yang sesuai untuk baby? Yang ni dewasa tak sesuai untuk baby. So yang lagi satu, yang ni pun tak sesuai untuk baby. Ini untuk budak. Okey, yang sesuai untuk baby, yang tiga-tiga ni. Yang ni sesuai untuk baby 3 bulan ke atas. Tapi kalau baby tu ada kulit sensitif, boleh try yang warna pink ni. Kalau yang ni normal, cuma lain brand saja. So, untuk baby 3 bulan ke atas, gunakan yang ini saja ya.